Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi. Ukioq manna unnugiaq naggataajugallartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa ullumikkut pisarnertut maani pulaartoqartussaavugut. Aamma nipilersortut pulaartoqarumaarput. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsineritit ingerlasussaapput. Eqqaasitsissutigilaassuara unnummut pinnatassat marloriaataasussaammat. Tassa unnuk 1, unnuk 2 aamma unnuk 3 erniinnannguaq aallartissapput. Taakkuali pitinnagit unnummut illoqarfikkarsi bingornissatsinni aallaavissarput, sorliunersoq takulaarallartigu. Tassa kingullermi Uummannamiinnikuuvugut. Upernavik, taava tassa imaappoq, massakkorpiaq Upernavimmiittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani telefonnummerit sianerfissarput allallugu peqataaniarlutit nalunaarsinnaavutit. Taava kisianni massakkut siullermik tallimanngormat Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoornikut 2500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Clara Jakobsen Ilulissaninngaanneersoq makitaavoq. Yes, Clara, pilluarit, 2500 kroninnapputit. Tassa oqarnittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajaliivipput. Peqataanissannut nalorniguit unalitsersuuttakuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk 1, unnuk 2, imaluunniit unnuk 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk 1. Tassa uani allaqqagaluarpoq 4000 kronit, 6000 kronit, 10.000 kronillu makitsissutigisussaagut. Kisianni ullumikkut marloriaataapput. Johan, illit ukiaminngaanniit massakkumut unnugiamiinnerput qanoq eqqaalaarsinnaaviuk? Ilikkagaqarnartorujussuuvoq maani ukua nipilersortartut nuannarisakka, asasakka nipilersoqatigalugit. Aallaqqaammut soorunalimi ilaquttakka tapersersuisut aapparalu. Maani unnuppassuit atorlugit ilaanni sungiusartaratta. Taava puiunaannerpaasarpoq. Tanngassimaarnartunik nipilersoqateqarluni maani. Ilikkagaqarfiunartarneq. Taanna qamunga toqqorpara. Nipilersortartut misilittagartuut. Misilittagartuut ilikkagaqarfiit. Soorlu sungiusaleraangatta nassiussisaramik fiilinik pingasunik. Una sungiusarutsigu unalu taavalu pingajuat. Ilaanni misilikkaangakku patiffissorlunga paasikannertarakku sumiinnersoq. Aa, immaqa ajornanngitsuaraassaaq. Ingammik Jorsi maaniimmat patiffiit pingasut. Sungiusartut aallartikkakka immaqa imaalioruit pitsaanerussaaq soorlu kaammattuinerit taakkua. Aamma ilikkagaqarfigisorujuuakka. Torrak. Aamma Inga tunuani Malik. Malik, illit arlaannik puiunaatsorsiivit? Aa, nipilersoqatigut nuannertukujuit. Taavalu tusarnaartarnikuusagut assigiinngitsut soorlu aamma massakkut Aikit. Tamakkua nipilersoqatiginikuunissaat takorloortarnikuullugit nuann. Taavalu ilikkagaqarpassuit ukua nipilersoqatikka. Nuannertorujuuvoq nutaat. Nipilersoqatit nutaat. Aamma Paalit Pearterput. Ila. Saapikkorik. It's okay. Taavalu soorlu pissangavallaaqqilerugaluarama una aallakaatitat ingerlanerani kingulleq. Miki Thomsen pulaarma iteriataarama tassami. Aaqqeriataarama uummaqqat. Taanna puiganattunik ilaavoq. Pissanganeq tammariataaq. Oqaasii inuttaalu kiffaanngissuseqangaarmat. Aa, ila. Miki qujan. Ilumut torrak. Uu, illimmi suna puiunaatsorsiarajuk tamaani unnungiamiinnerni? Amerlasuupilussuupput kisianni eqqaasassaqassaagama pulaartorunikuusagut soorlu Gert Lyberth kammassuara apeqqutigigatsigu. Nuannisaqaanga assut taava aamma Kaali Olsen taavalu Jorsi taakku pingasut eqqaamanerpaarpaavakka. Minnerunngitsumillu ukua aamma pingasut nipilersoqatikka assasakka. Unnuiap ingerlanerani misigisarparparparujussuugut tamaasa eqqaassagaanni qujaffigerusuppakka pingasut ukua. Immitsinnut ikioqatigiittartorujussuugutta taavalu soorlu paaseqatigiittartorujussuulluta. Taavalu ukua marluk nipilersoqatigisarnikooreeriarakku nalunngilluarit immitsinnut iluartupilussuugut uannut taamatut ingerlasimanerput nuanneqaaq. Yes. Kilinni illit unnungiaq qanoq ippa nipilersortuuffigalugu? Tassa nuannertorujussuuvoq soorunalimi makkua nipilersoqatikka uku pingasut qasukkuttarpakka assut. Ilaanni aamma nalaataqartaratta, tassami pulaartut assigiinngitsuusarput, niput assigiinngitsut, taava ilai erinaatitilluni nalullugit qanoq atussanerlugit takkuttarput. Taava suleqatiginiarsaraluta taamanna kisianni uagut ila periaaseralugu erinat tusarnaarutsigu taava atussuarput. Taava ilaanni taanna allariusoq. Ilaanniluunniit nuannarivallaanngisatsinnik nipilersoqateqartarpugut aamma. Taanna aamma. Kisianni nuannersorpassuaqarpoq, taavalu aamma inuit ukua tupinnaannartumik nipilersullaqqikkamik aamma nuannaarutiginartarpoq assut. Kilinni illit unnungiamiittarnerni, tassami unnungiap ingerlanerani qiviartarnitit tusaamasaasorujussuanngornikuuvoq. Qivialaarsinnaavit? Suu. Aa, suu. Soorluuna aamma ilissi taakkuullusi kammagiittorujussuanngorsimarpasittusi ila, soorlu ilaannikkut ikani issiagaangama illakusuppaluttusi tamaani nuannisarpasittartorujussuuvusi. Suna illakusuutigisarassi? Assigiinngitsut soorlu suunnginnerpaat soorlu una patiffik, C7. Kisianni patittagaa ilaanni illakusuppallaaleraangat uagut inertertarpaatigut. Ja, tassa unnummut pulaartussagut assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaateqarput. Kikkuunersullu takulaariartigit. Pulaartussap siulliup inuusuttuulluni Nunavummi najugaqartilluni palaanngualiorneq ilikkarpaa nunatsinnullu eqqullugu. Taassuma ullukinneq pingaartilluinnarpaa meeraanerminillu ileqqut kingornussani assinganik ingerlateqqillugit. Pulaartussaq siulleq tassaavoq Aleqa Hammond. Misigisassarsiooq, pulaartussat aappaat taama taasinnaagunarparput. Taassumami angalaneq inuuneraa. Umiatsiamik sullualuk aqqutiginikuuaa nunatsinnilu isoqartuumik angalasarpoq, nunarsuup sinnerani aamma angalasaqaaq, maannalu Moskvami najugaqarluni. Tikeraaq tassaavoq Ole Jørgen Hammeken. Nuann. Aleqa Uulioorullu tikilluaqquttoorit. Qujan. Qujanaq. Siullermik immaqa Aleqa illit aperiuk, illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Uummannarmiuuvunga, arnartatuaavunga qatanngutigiinni, Anne Maria panigivaanga. Taamani ilisaritittarpunga. Uuliooruk illimmi? Ja, ja, tassa uanga Nuummi inunngornikuuvunga. Uanga angutitatuaallunga, pingasunik naleqarlunga. Anaanaga 94-iliippassaq nuannerluinnartumik, anaanaga Qassimiuninngaanneerpoq, ataatagalu Nuummi inunngornikuulluni. Aa. Aleqa nassataqarputit tamaanga manna tipigissuataarpoq. Suunuku makkua tipigilluinnartut? Palaannguaq isortarama tassaana inuusuttorujuullunga Canadaminngaanniit maanga nunatsinni tikikkama. Taava taavani ilikkarnikuusakka maanga nassarakkit. Uummannamukarama. Ajoqersuuneq uagut Uummannarmioqatikka tavanimiut mamarisai. Sanasarpakka palaannguit. Tassa qassit 80-ikkunni naalernerani, 80-ikkut naalernerani nunatsinnut uterama opskriftia nassarnikuugakku. Tavanimiut taasaramik palaungaaq, tassa iffiaq, taamani taasarpai. Taava ungasittuliarniaraangamik, taquarniaraangamik, taamaattuliortarput puisit orsuanik uullugu. Taava qerisanngillat. Kisianni motionerusumik sanasarpagut qanunermut. Tassa palaanngualiortariaaseqarpoq assigiinngitsunik pingasunik, inuit immaqa ikannerpaat una nalunngilaa. Taava taanna qanunermut uuttagaq bagepulverilik. Kisianni una isikkuatigut kusanarnngitsorujuugaluarpoq, kisianni mamartorujuuvoq, siatsimik uuttagaq. Aa. Arriitsoqilaannguamik bagepulverilik. Angalaarluni killuutigut sananeqarsinnaasoq. Uanga nammineerlunga killuutigut sanasarpara. Mamartorujuuvoq arriitsoqilaannguamik uuttagaq. Taava una paanokkimik taasarpaat. Tassa palaanngualioriaaseq aamma qapulik, tørkagilik. Ima qaffarseqqaartagaq, aqittorilaqqinnaannguaq paanokkimik taasarpaat indianerit taanna opskriftiutigivaat kisianni aamma nakkueqatitta kitaaniinnerusut taakkua pigiliutinikuuaat aamma. Nunatsinni taakku immaqa ilisarisimaneqarpallaanngillat. Ussernakka arla. Alutornassusia. Aleqa, tikipputit immaqa oqarani nunatsinni kisiartaallutit uku palaannguit tassami sanasinnaasut. Qanoq ullumikkut kalaalerparparujorujorujussuit tamakkuninnga sanasarput. Qanoq iliga, qanoq ililluni siammaappa taanna? Sanajuminartorujuugamik akorpassuaqanngikkaluarluni taava aamma pissakittut pissaqqortuut kikkunnut tamanut tulluartuuvoq. Piffissaqarpiarnani sananiaraanni ikattorparujuit mamartorujuit sananeqarsinnaapput. Taava aamma immaqa sanajuminartorujuugamik. Ila palaungaaq taamani taannagu kisianni Uummannarmiutoorlugu arlaat iluarisavut aammalu palaanngisavut. Taasaratsigit palaanngalugit. Taava una palaannguanngornikuuvoq sanajuminaruttormat mamarlunilu sunataarmat ataatsitorraagami. Taamaattumik atinik tulluarisorujuuvoq. Aa. Taama eqqarsartarpoq. Suu, alutornaq. Una nerisarpaa imannak soqutigineqalugu. Aa, takutissavara. Aa. Qa? Ana. Imaaliinnaqalugu. Alutornaq. Aa, takuss' imaappoq. Taava talliaasi. Punnilukuttuuginnarlugu tiituutigalugu tassa aatsaat. Aa. Ussissuara imaallu. Ussissuara imaallu. Aa. Uiorami ussissuara. Aa, ussissuara. Ja. Assaamama. Tai. Uliorut. Aa. Uterfigeqqissuugut erninnannguaq ukua. Uliorut illit misigisassarsioq ila. Ja. Angalatoorsuaq. Ullumikkut Moskvami najugaqarputit. Misigisassarsiortartuunerit una qanoq aallartippa? Tassa aallartippoq kingusissukkut uanga ukiukkut eqqarsaatigalugu, Uummannamut nuukkama tassa 30 ukioqalereerlunga. Taamanikkut qimussertalerpunga. Pikkorissorsuunaga, ila pikkorissorsuunaga. Kisianni ilungersorlugu pigami kiisa ungasinngaatsiartumik pisalerpunga. Taamaalillunga taava kingusinnerusukkut allaat qanaaliornikuuvunga. Eqqaarusukkukku. Ja, tassa. Imeriarlutit. Ja. Ja. Ja, tassa taamaasilluni qimussikkoorlunga, qimussertartuullunga aallaavigalugu assigiinngitsunik pulanikuuvunga filmiliortarlungalu, naggataatigullu taanna filmiliarput inuk pinngorluni. Taava tassuma saniatigut aamma tassa angalaqartaartarlunga pivunga, Qaanaaliareeratta ukiup tulliani, nalaatsornerunnakkut aasiit, qaaqqusaariataarpunga nunatta avannaarsuanut. Tassa kalaallisut iluamik ateqartinngilarput kisianni taajanna nunarsuarmi avannarlersaat Pearylandimik ateqarpoq. Peary una qalasersualiartoq Amerikkarmiut siullersaalluni. Taava tassa taamani 98-imi taavungarpugut Amerikkarmiuunerusut tyskit marluk, hollandermiullu, katilluta quliulluta, uanga kalaalersaallugu. Taava qaammassuaq pisorsuaqattaarpugut nammattagalerluta. 35 kilo aallaqqaammut. Taava tassa sumarsuaq pisuttaqattaarpugut ilaatigut, aamma nunarsuarmi avannarlersaat qaqinikuuarput. Uanga siullersaataavunga taamanikkut kalaalituariarama taamani. Tassa taava taamaasillunga tupinnarluinnartumik misigisaqaqqaarpunga taamani. Taavalu aamma soorunami taamani naalagatta Amerikkarmiup Dennis Schmidtip sunaaffa atsersimagaa uanga nalusannik, angajoqqaakka aamma nalunngeriarami, nunarsuarmi qaqqat avannarlersaat Hammeken Bondimik taanerami. Kisianni tamanna suli pisortatigoortumik ateqanngilaq. Aleqa, ullukinneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumalerujuuvoq. Uanga Uummannarmiuugama ila kaperlattartumik peruppunga. Aamma ulluinnarsiutigisarparput ukiukkut taartarnera. Aamma nuannertorujuusarami, alianaattorujuusarpoq. Qila kusanariaqqiffissaqanngittarpoq taamaasinerani, taava allaaqqittarluni. Qilaluarniarnerup nalaani, pissaqarluarfiup nalaaniittarpoq. Aamma juullimi pikinermi pikinikkarujuugatta piareersarluarluta aamma aaqqissuilluta sulluta susassaqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ullukinneq uannut immaqa taarnerpaaffissaa pivallaanngikkaluarlugu. Ilaqutariittut nunaqqatitullu susassaqatigiinneq nukittunerpaaffianiittartoq taamani uanga perorpunga. Aamma alianaagisarpara assorujuk kaperlak. Aamma suli ulloq manna tikillugu Uummannamiikkunnaareernikuugaluarlungaluunniit maani Nuummi najugaqarlunga juullikkunni seqinnertarnera ippigisarpara suli. Ila juullertaratta seqineqanngitsumik. Aamma kisianni aamma sungiussassaavoq. Kisianni taanna immaqa nassataqisuaannarnikuugakku maqaasisuaannartussaassagunarpara. Unami juullikkunnut imaluunniit ullukinnermut arlaatigut nerisassatungaatigut ileqqoqarpisi? Tassa ileqqoqarpugut ullumi timmiakuluarartortussaagaluaratta taanna ilaassagut tikinngitsooramik avannaaninngaanniit ullumi allamut nuunnginnarparput. Kisianni tassa Uummannarmiunut nerisassaatigut nerilluartarpagut ulloq taanna mattattorlutalu nutaarsuusarami ukiup imaasinerani mattaat taava ila kalaaliminissaaleqinanngitsorujuulluni timmiakuluaqqallu aamma ullorsiutigisarpagut Uummannarmiut mamarilluakkavut. Tassa nalinginnaasumik taakkuusarpoq. Naneruuserluta, igalaakkut naneruuserluta, pikinerup nalaani juullilaareerluta immaqa taamani taallugu ullukinnersiornermut immikkuulaartarpugut. Assorujuk. Uku timmiakuluaqqat qanoq taasinnaavagut? Timmiakuluaqqat tassaapput Malamuup piarai. Tassa qaqqap innaminngaanniit nakkaqqammisut suli timmisinnaanngitsut pualeruttoramik qangattarsinnaanngitsut anaalipajuinnarlugit ila. Anaalipajuinnarlugit pisarineqartarput. Mamartorsuit ilaanni amiiginnarlugit imaluunniit ilaasa erisartarpat kisianni pualasoorujussuarmik amiiginnarlugit ajortanngilaq. Kulorpalerlugit nerisarpagut imaluunniit siattarpagut. Qanorujorujuk suliarineqarsinnaapput. Kikkunnilluunniit tamanna immaqa aamma ilisarisimanninngikkaluartoq tamakkuninnga nerisassanut. Ussiisut mamaattoortunik takunikuunngilanga. Mamartorujorujuinnakua. Pissanganaq. Uuliaru illit aamma Uummannamiinnikuuvutit. Ja. Uku timmiakuluuaqqanik piniartarnikuuit aamma illit? Aap, taamaappoq. Ja, tassa umiatsiaaqqanik piniartarpagut, ilaatigut ulorianaalaarsinnaasarpoq ima paasillugu oriariartaramik timmiakuluuaqqat. Taava soorlu aamma Savalimmiuni aamma pisarisaraat taamaalillutik. Kisianni Savalimmiuni sissuernerujussuup pissutigalugu una oriagaat ulorianartortaqarsinnaagami pingaartumik naartusunut. Kisianni, ja, nalunngeqaakka aamma nammineq pisarisarnikuullugu pinikuugama aallaqqaammut takoqqaarakkit assorsuaq alutorinikuuarput. Soorunami aamma nerersuataartarnikuuvoq timmiakuluuaqqanik, ja. Kisianni uannut una ullukinneq meeraallugu attugaarinngilarput, naluara immaqa avannaani uanga peroriartornikuugama maani Nuummilu Qeqertarsuatsiaanilu Paamiunilu. Tassa immaqa imaassinnaavoq ataataga palasioriarama immaqa tamanna soqutigivallaarsimanngikkaa. Kisianni aatsaat uanga tassa kingusissorujussuakkut taanna ullukinneq oqaaseq tusarpara taama oqaannarsinnaavunga. Aleqa Uuliarullu erniinnannguaq uterfigeqqissuassi. Kisianni massakkut nipilersortunik tusarnaalaartussaavugut. Unnummut nipilersortugut, nipilersortartunik marlunnik pulaartoqarput. Siulleq kinami taava aana? Unnummut nipilersortussap siulliup bandserpassuit nipilersortooqataaffigai. Ilaatigut trommertuuffigalugit, guitarertuuffigalugit, erinarsortuuffigalugillu. Taamaattorli aatsaat tusallattaaleriartuaarparput. Tassaavorlu Jaaku Sørensen. Det er koldt udenfor. Vi får kun den tid, vi får. Før var det varmt, men tiden går og går. Så nu er det koldt udenfor. Vi har for travlt i vores sind. Her går vi og handler ind. Vi stoppes ikke af kulde eller vind. Næ, vi har for travlt i vores sind. Sneen falder som hvide krystaller, som vi dræber med vores salt. Uden det grimme ville intet smukt eksistere. Og det er sådan, det er med alt. Det er, hvad der gør varmen helt speciel, når det er koldt udenfor. De voksne går og ræser rundt. De vil nå det hele, både godt og ondt. De skal på job og spise sundt. Så de voksne går og ræser rundt. Men børnene smiler stort, mens far og mor, de ser sort. For de har brugt en masse penge på en masse lort, så børnene kunne smile stort. Og sneen falder som hvide krystaller, som vi dræber med vores salt. Uden det mørke ville intet lys eksistere. Og det er sådan, det er med alt. Det er, hvad der gør varmen helt speciel, når det er koldt udenfor. Når det er koldt udenfor. Jaaku, ingilluarit. Qujanaq. Atukkat alutornangaarami. Qujan. Qanoq isumassarsiarajuk una atukkat? Una Unarpiaq, sanavara Danmarkimiillunga, Aarhusimiillunga. Qasoruloorlunga, aqaguani atuartussaallunga. Aninissara eqiagalugu qiianangaarmat. Kisianni pisiniartariaqarlunga. Taava taamatut aallartippoq. Det er koldt udenfor. Aa, torrak, nuann', alutornangaarami. Unami oqaatigivat aamma oqaatsit assigiinngitsut pingasut atorlugit taalliortariaaseqarlutit. Ja. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa aallarteqqaarama, taalliornermut aallarteqqaarama, tuluttuinnaq allattaraluarama. Uanga tassa internettikkut peroriartornikuugama. Tuluttuinnaq imminut soorlu nassuiarsinnaasutut misiginikuugama. Taava kingornatigut kalaallisut ilinniaqqinnikuugama, puigornikuugaluarama. Taava 10. klassinngortussaallunga imminut ilitsersuunnikuugama. Taava tassanngaanniit aamma kalaallisut taalliortalernikuugama. Taava maluginiarnikuuara oqaatsit assigiinngitsut atorlugit taallioraangama allatut qanoq taallioriaaseqarlunga. Tuluttut qallunaatullu maluginiarnikuuara metaforeqarnerusoq. Taava kalaallisut qanoq toqqaannaq uummatinni anillappalunnerulluni. Metaforimik maani taassagaanni soorlu assiliarpalunnerusunik taamatitaalluni. Assiliartaliineq. Una oqaatigivat aamma kalaallisut puigoraluarsimallutit. Aap. Kalaallisut oqaluttaleqqinniarnernut suna kaammattuutaanikuuvoq? Folkeskolemi ilinniartitsisakka. YouTube Hinnarillu nalunngilaat. Taava taanna pingaarnerpaajunikuuvoq. Qanoq ippa kalaallisut oqalussinnaanngoqqallutit? Assut maluginiarnikuunngilara imatut. Kisianni soorlu radiu tusarnaarsinnaavara paasillugulu. Nuann. Unami taalliortarneq nipilersuusiorneq qanga aallartippiuk? Eqqaamasaqartaleramali nipilersortarpunga. Taava kisianni immaqa qulini 12-it tungaanut ukioqarlunga taalliorniakkuutulerpunga qanoq pinerpoq. Eqqaapallalaassuara aatsaannguaq, skærmikkut nuisittooraluarparput unnuk itsinaasoq unnuk to-lu aallartittoq. Kisianni taamaanngilaq, suli unnuk et ingerlavoq. Tassa ullumikkut 2 timertussaagatta, taava taamaammat sivisunerulaannguamik SMS-ernissamut periarfissaqarpoq. Ja, palaannguanut uteqqeriarutta. Assaammaammat. Palaannguimmiuk uanga. Ila, ilumut. Ukiumut qasseriarlutit sanasarpigit palaannguit? Kattorujunnik amerlasoorpassuarnik sanasarpunga. Tassa sanajuminartuugama qanorluunniit ulapitsigigaluaraanni sanajuminartorujuuvoq. Aamma nunamiilluniluunniit soorlu killuunniit aamma sananeqarsinnaasut. Taanna killuunniit sananeqartartoq punnilerlugu iluarnerusarpoq, imaluunniit kærgårdilerlugu ila panernerusarami. Siatsimik sanaajugami. Sinneri sanajuminartorujussuugami. Aamma massakkut nukappiaraaterput nukarleq atuaqatinilu angalaarnissaminut katersimmata periarfissaqaraangama arfininngornikkut sanarsuartarpunga ikattorujunnik taavalu tuniniartarlugit malinnaasinnaajunnaartarpunga piumaneqartaqartarmata. Kisianni aamma opskrifti nannanngitsoralaannguuvoq. Kikkulluunniit tamarmik sanasinnaavaa aammalu inganeq ajortut. Taava imaattoq ukiut qanoq inerani arlaatigut aalajangersimasumik sanasarpigit immaqa soorlu una aasakkut sananerusarpiuk imaluunniit qanoq? Taanna angisooq. Meeqqat peqatigalugit sanaqqaarnikuuaat qamani Nuup Kangerluaniilluta illuarsuarni ikinngutikkut illua atorlugu. Immaqa killuinnaq siatseriaratta, ingariaratta, taava naqqittaapallakkamik suliaripallallugu killuut soorlu suli kissarnera atorluarlugu sanagama. Mamarsartorujuugami assorujuk atsernikuuaat nammineerlutik illuarsuakkaanngitsut. Illuarsuakkaanngiat taanna. Nammineerlutik taava una angineq palaannguaq angisuut una isikkulik. Imaattoq. Indianeri sanariaaserivaa. Oqittoqaqqinnaannguaq. Assut mamaq. Assut sioraasartut imaat. Sådan. Aamma sådan. Anikitsunnguaq. Mamartorujussuupput aamma uerittannartorujuupput. Tassa ulluinnarsiorpalaartorujuugamik akui kikkunnilluunniit tamarmik suneqarsinnaallutik. Nuannaarutiginerpaasarpara nunatsinnut immaqa opskriftia eqquteqqaarakku piffissaq sivikitsoqalaqqinnaannguaq qaangiunnerani kikkut tamarmik sanasalersimammat. Assorujuk tulluusimarutigigakku, taali torrak. Taava aamma immaqa nunatsinnut tikiunneqarninngaanniit ukiut immaqa tallimat missaat qaangiunnerat missaani Kujataaniillunga, Nanortalimmi nalusanni kaffisoriartoqqusaallunga, kaffisoriartorlunga takuleriallarakku, nerriviup qaavaniit palaannguit. Aperalunga, ukuusuut, asuliinnaq, palaannguit. Tassa taama aamma taaguuteqartikkaa. Ima sumi tamaaniilernikuupput, aamma nunatsinni kulturimik ilaalernikuusut, soorlu kaffisortitsisarnitsinni ulluinnartsinni peqataa, tassa nuannarileqqaarsimagaa. Assut nuannerpoq. Ullorsiutit, tassami. Ilaa, ilaa, ulluinnarsiutit usan, kisianni aamma nalliuttorsiorpalaartut. Suu, ilumut. Aleqa illit nunarsuarmi angalanikorujussuuvutit aamma. Oqaluttuarivat aamma una nunani assigiinngitsuni juullit assigiinngitsut misigisarlugit. Qanoq ippa? Qanga inuusullunga, inuusunnerutaaraqallarama. Ima nunani allanut juulli aamma misigerusuttarakku. Ukiut qulit malittuinnaat, ukiut tamaasa nuna alla juullisiorfigalugu misiginikuuara. Tamarmik allatoqqissaaq juullisiortartut, aamma allatoqqissaaq nereriaaseqartut, allatoqqissaaq pingaartitallit, misigisarnikuuakka. Taassumalu kingorna 2000-inngortussanngortoq, nunatsinnut kaqqippunga Uummannami juullisorniarama, soorunami pingaaruteqarmat 2000-inngornissaanut. Taamani nammineq uanga aalajangernikuuara allamik nunanut juullisioqqissinnaanngilanga. Uanga isumaqarama nunatsinni maani juulli nuannernerpaajullunilu juullisiortaratta ullorpassuarnik nalliuttorsiorluta. Annaassisunnguit inunngornera nunatsinni isumaqarnerugami. Ilaqutariit ataatsimoorlutik ullorpassuit nalliuttorsiorlutik, juulliarassiorlutik, juullerujuk, juulli naggataalu taava aamma taakku akornanni aamma ullorpassuit ila nalliuttorsiutigisarpagut ilaqutariit pingaartillugit ataatsimooralluta nunaqqatigut pilluaqqusiartorfigalugit aammalu silattagiaaffigalugit taamani ileqqoq kalaallit uagut pigisarput pinnersuuvoq inuiattut anginarluni. Tamannalu nunani allani takusimanngilara. Kalaallit ila immaqa tipaattulluta juullertaratta naalagiarluta, ilaqutariit ataatsimoorluta nerersuaqatigiilluta allat nunat taama juullertigineq ajorput. Ilumut. Taanna uterfigeqqilaarparput juullisiortarneq. Jaaku ilinnut uteqqilaariarutta. Januaarimi illit susussaasutit una? Januaarimi Aarhusimi Musikkonservatorium misilitsittussaavunga. Ukioq kingulleq, naa, ukioq manna aamma misilivunga. Tassa aamma januaarimi. Taava prøvit marluk siulliit, tassa ingerlaqqikkaluarpunga. Soorlu koncertprøvemi teerlugu 10. Taava kisianni ventelistertitaanga. Taava isinngitsoorlunga. Taava ukioq manna misileqqissaanga. Taavalu Aalborgimi Panterpullu kusernerit appisimaassaagut. Ja. Pissanganaq. Nerioraaga iluatsissagit. Jaaku Panterpassuarnik peqataavutit. Ja. Qassinuku? Qaammatit malillugit arfinillit. Pingasunik trommertuullunga, taava pingasunik erinarsorlunga guitarerlunga. Ukioq manna aamma Nuiffimi isiginnaarpassi unamminermi peqataasusi. Okay. Susoqarnerani una unammisusi? Tassani una Panterput taanna kusernerit tassani ajugaagatta. Nuuk Film Musikkonkurrencemi ajugaariasaaratta. Musikkonkurrence taanna sisamanngornermi pivoq. Ataasinngornermi aatsaat naapilluta sungiusarluta aallartippugut. Taava ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq sungiusariarluta sisamanngornermi ajugaariasaarluta. Assut tukkasi nuannerpoq. Uliorulli aamma nassataqarputit takutilaagassarnik. Ja. Immaqa tassa takulaarsinnaagut. Ja, immaqa taku tiusora. Una issakkunni nassaarnikuusara Moskvami. Tassa nunap assinga ilaa. Taava immaqa oqarsinnaavugut sikujuitsup sineriaaniittut nunat assinga. Aajuna qalasersuaq soorunami. Kisianni tassa una uannut pikkunarsimavoq, takoqqaarakku eqqumiigalugu, eqqumiiginnarpoq. Kussangasoq soorlu ilaa. Kisianni tassa una Ruslandimi sanaagami soorunami taama isikkoqarpoq. Aammalu uanga angalaarnikuugama sikujuit kaajallallugu. Taava nunatsinninngaanniit Sullualuk taama taasarunarpara kalaallisut, Nordvest Passage ikkoorlunga. Kalaallit marluuvugut, ajoraluartumik pereernikuuvoq kalaaleqatera angalaqatera Frederik Solberg Lynge. Siornaakkut pereerkami. Taava qallunaamik kaptajneqarpugut imaluunniit naalagaqarpugut. Taava tassa ukiut qulit ingerlanerini aasat katillugit arfineq-pingasut atorlugit nunarsuaq kaajallanniarnikuuarput. Ja. Ulioruna una tigummigallalaaginnassavat, ja, erniinnannguaq uterfigeqqilipparput taanna. Tassa oqarnittut unnummut nipilersortugut marlunnik pulaartoqarput. Massakkullu aappaa takuinnariartigu, kinami taava? Nipilersortussat aappaat ilaatigut juullisiutinik erinniortartutut taalliortartutullu ilisarisimavarput. Aammali nipilersoqatigiit peqataaffigisai siorna ukiut 30-nngortorsiorput. Unnialugooq aamma saqqummersitseqqissamaalersut, tikilluaqqusiuk Eigil Petersen. Takussaagu upperinngitsuusaaginnartarlugu. Malugisanagu piliusuusoq saleqqutiginnartarlugu. Yeah, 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 yeah. Tappiitsutummi pissuseqarluta isiginngitsuusaaginnartarpugut. Tussilartutummi pissuseqarluta tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Soriarsinnaanngitsutut sassartussanik utaqqiinnarpugut. Ineriartornissamut aqqutissiuussisinnaassusanik. Neriuutigalugu sunnissimaneqarneq qaangissallugu. Neriuutigalugu piginnaassuseq tigujumaarlugu. Yeah, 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 yeah. Tappiitsutummi pissuseqarluta isiginngitsuusaaginnartarpugut. Tussilartutummi pissuseqarluta tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuk itsimilu makitaasoq tassaavoq Tina H. Brandt Ilulissaninngaanneersoq. Massakkullu kiillillit kingullerpaaq takusussanngorparput. Isiginnaagassagut tassaapput kiillillit immiuttarnerani kukkunerit assigiinngitsut. Kiillillit takanna. Una nutserutassaagamik ilagilartoq. Tikilluarit. Aaqqilerpakkit. Mamasaarpagit. En, to. Aaqqilerpakkit. Ila, naammassippaat. Skål. Utoqqatserpunga. Assa pitsaasutit. Isai, imminut pikkugerpasittoq. Eqqissisaatit Oksasipam. Oqaasarta. Naamik. Ima ilormiulik. Illuatungaa suumpeq. Aa. Suumpeq. Suna? Naamik. Ima. Naamik hiistin. Hiisteqarpit? Aapimut hiistertarlutik. Qaa. Makri. Piarilerpit? Aa. Uanga eqqarsartigimaanniu. Aa, Sakka takussuagut. Wow. Kaa ussaq. Imaalissuunga. Don't move. Ingatsitsimallillingali. Akiligatsitsit. Aja. Aa, akiligatsinneqartimallingali. Nå, privathospitaliminngaanniilli peqarneraam. Taava eqqartaatigivara. Eqqartaa. Privathospitalimi peqarnera. Peqarnera. Uanga qanoq eqqarsaatigisinnaavara piaarnerpaamik asaasitaarlutali. Qaa, uanga qanoq eqqarsaatigisinnaavara piaarnerpaamik asaasitaarlutali, uanga qanoq eqqarsaatigisinnaavara. Aa, uanga eqqarsaatigisinnaavara. Oqalutsitsiniarnarna. Nalinngilaq, nalinngilaq, oqalutsitsiniarnarna. Qanormaa, uku qanoq taasarpaat? Sten, saks, papir. Ajassaan, aa. Ajassaan. Nimituallaarpa? Alla, fana. Naa, ipivunga kamerana. Kuitipparma. Timersoq kiinarmi ipivunga kamerana, inan. Qanoruna oqalunniarsaat. Oqatsiatsap mikerterli taamak angitigisorsaaq. Fana una mikingiva. Uummaarmut ukua nippussimapput. Qiortaatinngitsuulerpassinga. Uumma, uanga qaatusimallunga nuannisassuunga. Akikillisarama. Kingullermik qujanaq. Uanga. Imaat. Nujakka kukutallanna. Una pulatilaaruk. Ilumoortumik. Free barerluta. Body shotqattaarluta. Body shot. What? Atuakkami imaalikkut. Aallartippoq. Tiiperpit. Silamiikkassi. Nallinnaq. Aa, sooruna. Fanna. Fannarisusoq. Allam asasaatitaartimalluni natsivermi. Sweet. Illit. Uanga arnaatitaarama qapeq. Maani isersimaqaatigivakka. Solveig Gågade, Holger Kjærgaard aamma Margrethe Grimm. Tikilluaqquttooritsi. Qujanarujussuaq. Ukiup sinneranut Nuuk Privathospitalimi ilissi qanoq pilersaaruteqarpisi? Immaqa ningiuat Margrethe Grimm. Qanoruna? Ukiup sinneranut qanoq pilersaaruteqarpisi Nuuk Privathospitaliminngaanniit? Paatniusseqarpunga. Qanoq, qimakkasseqapiutillu. Ilitsinnut angunneerlu maaniinnitsoq utaqqigakku. Nuuk Privathospitali. Ajaroortumik falliterami matisissanngorlunga. Naattusanga annernaq. Atorfeeruppugut. Uanga atorfinikkama. Sumimita? Februar 25-ani, pappik lappateriani. Atorfinitsigiga. Illarnanngilaq. Qanoq iliussuugummi? Qanoq imminut isumageriarlutit soraarsippitigut? Naamik aatsaat ullaaq paasitinneqarpunga siulersuisinninngaanniit ilitsinnut ingerlatitsagiga. Uumma. Taakkuami atornikuerniarfiutinni atisani tunisariaqarpat. Paasitinneqarpunga tassani imaatteratta. Julefrokostatta. Velkomstdrink. Qanormaa taasarpaat? Velkomstdrinkit tamatta 1 liter pivugut. Fallitertissimangaatigut. Taakkorti. Illimmi aqu paarivat? Inuit qassiullusi julefrokosterassi? 900 ila. 900 sinnerlugit. Tassa inuppassuit, inuit ataaserlu 1 liter. Holger, ilinnut periarutta. Ja. Ilissi uku killillit ingerlaneranni takuarput. Pililu? Sanna. Oo, pilluaritsi. Qujan. Uumma suaraa qaammatinngilarsiluunniit. Ilissimi. Immaqaana pissara. Ilinnut tunniutiinnarsimanga. Ilimanna. Diamantitaliisassuarmi taamatut piumanikiugama aperimmat. Ata misiligut immaqa angivallaarpoq. Utaqqiisaa immaqa Solveig illit tikilaarutsigit. Illit kingullermik aamma oqarputit qimassimallusi aappallu. Ullumikkummi qanoq ippit? Pikkunartorsiunngilangaluunniit taakku matorpassuit ammakaangamik massakkut ukiuni 15-ini nukarlermi angutaatittaqarama. Iluaa qasunik ajortoq. Kiisami utoqqarnaammatsillutit. Oqareerpungami iluaa sinissinnaalluta. Naam. Pupartuuteqarunnaarlutit. Pupartuutaarukkama qimaana bamsinitsiterlunga. Illit pupalerlutit. Immaqa inuusuttuuteqarama. Tassami inuusuttuuteqaruit nammineq takkutsiutissappat. Holger, illit aamma paasivat sunaaffa meerarsiaallutit. Suu. Qanoq ippa paasisat taanna? Sakkortulaarpoq kisianni ajunngilanga. Juullimut Japaniliartussaavunga Fannaarilu. Immaqa taakani katissaagut. Aapilimi, qanga aapili takussaarpiuk? Immaqa qaammat ataasinngulerpoq kingullerli. Uu, maanga kalattoq kalavittoq takkua assammiutitaareerpusi nalualluni immaqa qanoq. Shh, Solveig. Anaanavimmi takunissaanut Japanimi qanoq? Takoreerakku. Takoreerakku. Suu, okay, utereerami. Uffa. Malilerpara. Okay. Pissangavit? Pissangalaarpunga. Ila anaana pukki. Mikisuara. Niaquara. Imaattoriilluni. Soorlu uanga. Ila. Plastikkilersortittussaavutit maanna imaalillutit. Imaalillutit. Katilaariarlunga, ja. Nå, ila naartuvutit. Naa. Solveig, illit naartunerlutit ernumaleraluarputit aamma uuma ukiup ingerlanerani. Sooruna? Ilaama creme, ila paasitipparma maanna ima pupartuutikukka taakkua. Aaqqaleraangat taanna paatsiveeruttartoq ilora. Kisianni ernumasimaguit taava arlaannik aallaaveqarsimasoq. Julefrokosti kinguninngua, julefrokostimi suit? Julefrokostimiuna ineeqqameerrakkatta. Naluaqassun. Aappi ilaanngilaq. Alla ilaapput. Fannaarinnguatsiarpoq, ilaa? Uanga naamik. Oqareerpunga. Tassaniuna allamut sangusoornerma kingorna taamaammat qimattunga. Illimmi massakkut aappartaarnikuuvutit arnamik. Aappariinnersoq nuannerpa? Sammiinnarpugut. Uanga kisimiillunga. Maaniilaariarlunga aallariartitsiga. Kiillillit ukiaq manna aliikkusersortaratsigu qujanarujussuaq, assut nuannerpusi. Siunissami taamani ajunnginnerpaanik kissaappatsigit maanngaanniit Unnungiaminngaanniit. Isiginnaartartorpassuit nalunngilaq, nuannarisorujussuugaasiit. Nuann. Unnummullu maaniiqataasinnaagassi qujanarujussuaq, ajunngitsunnguuniarisi angalalluarniarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujanarujussuarpunga, atsoorujussuaq taama piffissaqarfigisinnaagatsigu maani. Massakkullu nipilersortunut saaqqeriarta, Jaaku takanna. Takunerpaa, takunerpaanga, anniartuartunga, takunerpaa, paasinerpaa, paasinerpaanga, nalunartoqartuartoq paasinerpaa. Asanninneq uannut tunniussai paariuassavara misigissuseq ilinnut pigisara puigunngisaannassavara. Takuakkit malugisarpakkit anniartutit ilukkut takuakkit paasivakkit nalornisartutit kisianni illit kisivit asavakkit. Asanninneq uannut tunniussai paariuassavara misigissuseq ilinnut pigisara puigunngi Nalornisartutit. Kisianni illit kisinasakkit. Aikili, ingilluarit. Aikili, illit ukiorpassuarni nipilersortarnut ilisarisimavatsigit. G60-ikkut aamma taakkua saniatigut nammineq illit saqqummersitsisarnikuullutit allanik peqateqarlutit. G60-iuneq eqqarsaatigissagaanni ukiut 30-nngortorsiorpasi siorna. Aa. Taavalu pilersaarutaalluni januaarimi aamma immiussinnissap aallartinnissaa. Erinnat qanoq ittunik ukua saqqummertussat? Tassa erinnat G60-erpalaartorujussuusut imaattoq oqarsinnaavunga. Kisianni nipaat tungaatigut allaanerungaatsiassaaq massakkut, pattattoqannginnatta massakkut. Kisianni qujanartumik paarlattuanik guitarertoqaratta ataasiakkaarisinnaasumik peqqaannagu. Tassa taassuma immersuilluartarneratigut erinnat taakku nutaat kivittarpai. Guitarertoqarpusi nutaamik oqarputit. Ja. Kinamita? Juaamik ateqarpoq. Guitarertorulerparput ukiut tallimat tamasiormat massakkut. Tassa pattattorisatta immersortagaannik paarlattuanik tassa guitarimik immersuersuataartarpoq. Ippassaani sungiusaratta takkutinnginnami assorujorujussuaq maqaasivarput, niperput nipivarakasinngoqqagami. Aa. Aammami ima sungiusarnikuugatsigit erinnat taakkua tamaassuisa piariikannerlugit. Taamaammat amigaataavoq peqataannginnami. Guitarillaqqilluinnartuusimassaaq taava. Tassa taamaappoq, ja. Ukiut 30-arpassuupput nipilersoqatigiinneq. Kingumut qiviassagukku suut pingaarnertut eqqaamavigit? Tassa ukiut 30 kingulliit allannguiffiusorujussuuvoq sutigut tamatigut. Nipilersorneq, nipilersortartullu teknologi aamma eqqarsaatigalugulu. Kisianni soorunami pingaarnertut uanga taassagukkit ima immiusseqqaarneq. Immiusseqqaaqqaarneq 86-imi. Tassa taanna ersarilluinnaqqeqqissaarpoq imaattoq suli eqqarsaatinni aamma puiunngisaannassavara aamma nuannisartorujussuugatta taamani immiussigatta. Taavalu tassa immiussinerup tungaatigut kisianni aamma angalaartarnikorujussuugatta nipilersoriartarluta nunatsinni taavalu aamma Danmarkikkut ima angalaartarnikuulluta arlaleriarluta. Siullerpaarpaamik Danmarkimi angalaaqataagama 90-imi Ole Christiansen guitarertuullunga Danmarkimi angalaartoq. Eqqaamanerlunga illoqarfiit arfinillit tikippagut taavalu ilaatigut aamma Roskilde Festivalimi nipilersorluta. Tupinnarluinnaqqissaartoq aamma taanna misigisaq taamani. Pikkunaq. Taamaassaaq misigisarpassuusimassat. Assut. Aamma nipilersortartut ila oqaluttuassat assigiinngitsut. Ukiorparparujorujussuuvoq tusaamanikuugatsigu Roskilde Festival. Takorloorneq ajorakku uanga. Takorloorsinnaanngisaannakku nipilersorfigissallugu Roskilde Festival. Taava tassani scenemi qasseriarlunga taava immaqa imminut pussuppunga. Aa. Tupigusungaarama. Tassaniillunga scenemi ila. Ja. Ja. Erninnannguatarfigeqqissuukkit. Taava uuliaarut ilinnut saariarutta. Ja. Moskvami inuuneq qanoq ippa, qanoq uku ileqqullit taakani? Ja, tassa Moskva ila massakkut Ruslandinngornikuuvoq kisianni 90-it, 91-it nalaani Sovjetunioni niunikuuvoq ukiut 70-ini. Tassa taava massakkut russittut nammineq taasarput soorunami. Kisianni soorlu uanga aappannguara affannguaraluunniit Galia Moral nammineq Sovjet russitut taasarpoq. Tassa kisianni Ikaarsaarneq taanna kommunismiminngaanniit markedsøkonomimik taasartagaanut. Tassa tamakkiisuunngikkaluarpoq kisianni ajornakusoortitsisarsimavoq aallaqqaammut. Kisianni immaqa massakkut oqartoqarsinnaavoq, ingerlalluarput, inuillu uanga naapitakka tamarmik nuannersuupput. Taava Moskva ila illoqarfeerujussuugami, 20 millioner tungaanut inoqartoq. Tassa taakkua perorsarsimaarpaluttorujussuummata inuupput, soorlu immaqa amerlangaarami ila tassa issueqqeqqissaartariaqartarlutik. Kisianni aamma ilaatigeriarluta angalaartarpugut soorlu Sibiriamut. Tassani aamma ila Qaqortumi amerlanerupput Moskvap Europaani. Ruslandip Europaani. Taava kisianni Siberia, uagutsinnut paja isikkulluni inoqarluni. Taakkortaa aamma nuannequtaasaqaat, Chukotkamiittarnikuuvunga aamma, naggueqatigut tassani najugaqarmat. Kisianni aamma nuna Jakutiami atilik. Tassani aamma massakkut tusaamasaarut pissutaalluni, ukiuunerani 60 tungaanut issittarami. Tassa sermersuaqarani, qaqqaniinnani, nunaannarmiilluni tassa taamarujussuaq issitsigisinnaasaq. 1933-mi 67,3 eqqaamanerlunngikkukku issippoq. Kisianni tassa inuupput inuit soorunami. Aamma tupinnartumik soorlu nersussuaqarpoq. Hestit tamakkua issersuat akiortarpaat. Tassa. Aleqa ilinnut saariarutta. Ullulleertarneq ileqqoq taanna illit misileqqaarakku immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Qanoruna oqaluttuassartaqarpoq? Ullulleertaratta Uummannami aamma qularnaanngilaq allanerparujuk aamma taamaattassapput, qularnaanngilaq aamma suli taamaattassapput immaqa mikinermut. Anaanarmaani oqaluttuarisaraa ippassaanikkut eqqaagaa massakkut maaniikkami juullisioriartorluni. Oqartoq: Ullulleeqqaartussanngoramagooq assorujuk artorsarsimalluni, qiasimalluni, ukioq taanna ataataaverukkatta, ataatarput ajunaarmat. Assut imaattoq aliasussimalluni ullut angisuujuummat meeqqat, meeraalluta. Ullulleeraangatta tassa juulli anersaava pillugu ila meerannguit sassakaasarput oqaluffimmi aamma juulli evangeliu aamma alanngaarlugu. Aamma tipaattunnartuummat, taava tipaattuffinni inuit soorunami toqusimasoqarpat, peerussimasoqaraangat aliasuttarpat inuit, aamma anaanama assut taanna maluginikuusimallugu oqaluttuarpoq. Ullulleeraangatta uanga assorujuk ittoortarama, ittoortarallarama immaqa. Ittoortarama anginerugama ilanninngaanniit atuaqatinninngaanniit taava nikuilluta ullulleertussaasaratta ila uanga nuisasorujussuusarama tassa pinngitsuuinnaq kukkunngeqqissaarlunga tassa ullulleertariaqartarnikuuvoq. Kisianni persuarsiutaasuaannarpoq ullulleeraangatta atuaqatigiilluta soorluli sunarujorujuk angusimallutigu qaangerparput, ajorata naalagissannaapput, soorlu taamani pisarpugut meeqqat. Taavalu tusarnaaqqissaartarluni klassi aamma allat qanoq innersut. Kisianni persuarsiutaasorujussuuvoq juullimut pingaaruteqartigaa meeqqat ullulleerneri. Aamma neriuppunga annertusaqqinneqassasoq pingaaruteqartuummat uanga isumaga naapertorlugu juullip tipaattunnartua meeqqaninngaanniit qaatuussassaavoq. Ila aamma ileqqut nuannertut kusanartut ataatsimuulertitsisartut tamakkua eriagisassarivavut taama isumaqarpunga. Taava Aikili illit ilinnut periarutta. Erinaq tullinnguuttoq atugassat juullisiutaavoq. Taanna immikkut oqaluttuassartaqarunartoq soorlu. Ja, erinaq juullerpaluttoq immaqa taamatut. Tassa juulli tassa meeqqat juullerisaramikku. Uagut maani juullertaratta amigaateqarnata, juullillu sutigut tamatigut nuannersortaa tamaat misigisaratsigu. Immaqa nuannisartarnerni puigortaratsigu aamma imaattoq, tassami nunarsuarmioqatigut qanoq inuunersut. Pingaartumik meeqqat qimaasut, angerlarsimaffeqanngitsut, angajoqqaaqanngitsulluunniit, tassani erinnami imaattoq, eqqarsaatigalugit, taalliarinikuuakka. Inuimmi qanoq qisuariartarpat taanna tusarsimagaangamikku? CD-t marluk suliarinikuuakka, ukiut arlallit matuma siorna. Misilikkusullugu immiussarfiuteqarallarama taamani erinnanni juullerpaluttunik imaassanarusullugu. Taalliarisarpakka erinnat ajornanngitsuararsuarmik takkuttarput. Ilaatigut taallartai ajornakusoornerungaatsiartarput. Kisianni soorunami juullimi imaat, juullerpaluttussaammata uanga nammineq soorlu meeraallunga imaattoq, alliartorninni misigisarsimasakka, soorlu utersaarfigilaarlugit, tassa taalliarisarpakka. Tassani CD-ni tassaniipput, oqaluttuassartarivaat taakku. Taassuma erinnat. Aikili, erniinnannguaq pigalerputit. Immaqa piareersariartaruit. Yes. Qujanarujussuarlu. Ulioruk ilinnut saariarutta. Ja. Ippassaq anaanat 94-iliivoq. Taamaappoq. Ulloq qanoq ippa? Tupinnaqaaq. Tassami 94-ersuaq. Utoqqaat illuanni maani Nuuqqeqqani. Tassanilu, tassa ukiup paalunngorpai najugaqarluni, qassimiuna inunngornikuuvoq, taavalu ittorput uagut, piniartuuvoq qaannamik, qajarsuusimavoq. Tassami qaannap qajaat pikkorinnersaa allakisartartuusimagami, ilaa tassa allakisartartuusimavoq aamma. Taavalu ningiorput, anaanama anaanaa aamma utoqqarsuanngorluni pereernikuuvoq 93, tassa qaangillatsiarpaa anaanani. Taava inuusuttunnguulluni nuussimavoq anaana taavalu ataaverput Mutsi, Motzfeldt Hammeken, naapissimallugu. Taava oqaluttuarnialerpoq, kiffanngorsimagami qallunaani eqqaamanngilara kikkorpiaanersoq. Kisianni tassani ullut arlaanni angut ataaseq takkussimavoq. Oqarluni perusuppakkit. Taava anaana akisimagami kiffatut. Naamik, nuliatut. Tassa taamaattoq nassaarisimapput taavalu juullip aappaani katissimallutik 1945. Taava ataata kingusinnerusukkut bibliotekariusinnarluni kingusinnerusukkut ajoqiulluni naggataatigut palasinngornikuuvoq. Taamaattumik ukiorpassuit palasiunikuuvoq nunatsinni kisianni aamma Danmarkimi. Tassa inuppassuit nalunngilaat, Uummannamukaraangamik taamanikkut tikeraarlutik Uummannarmiorpassuit assigiinngitsut ilisarisamik aserpaa. Tassami aamma malunnaateqarsimagami nersornaaserneqarnikuuvoq kuultimik. Tassa amerlanngillat kuultimik nersornaaserneqarnikuuvoq. Ja. Massakkut nipilersortunut Nik tusaqqilaassaagut. Aikili takanna. Juullimi aputeqanngilaq. Inimi orpissaqanngilaq. Pinnersaatini soqanngilaq. Naneruutini peqanngilaq. Juullertarput taamatut meerarpassuit. Nunarsuarmi pisorpassuit. Juullimi anaanaqanngilaq. Aammalu ataataqanngilaq. Ammagassani soqanngilaq. Tunissutissani peqanngilaq. Juullertarput taamatut meerarpassuit. Nunarsuarmi pitorpassuit. Qinuvunga ilinnut Kutia. Neriullunga tusassagit. Sernikkit meerarpassuit. Saammarsakkit pitorpassuit. Sernikkit meerarpassuit. Saammarsakkit pitorpassuit. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutumilu makitaasoq tassaavoq Karen Løvstrøm Aasianninngaanneersoq. Massakkullu ukiaq manna unnungiami pisarsimasunik takulaassuugut. Takanna. Qaamaqqissaanngilara qanoq isumassarsiarinerlugu kisianni takkukkaangamik pattagissamik imaattorunarpara taamanikkut. Isumat erinaat taanna. Ta, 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 piarigaangat maani. Taallalertuusaartarparput sorpassuarnik. Sisimiunilluni nuanneqaaq. Sisimiunilluni nuanneqaaq. Amen. A one, two, a one, two, three, four. Issora. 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 Sooqaqaat. Ja. Ila. Taanna qineqqusaarnermi kingullermi nuannarineqangaatsiarpoq assut oqarnerit. Immaqa takulaarsinnaasuugutsigu maanna. Tinnami. Pantera, Inatsisartuni asissagaluarussi. Sulissutigissavisiuk maani. Sooqaqa. Kulturip ullorsiortarnissaq. Sooqaqa. Imaat Danmarkimi isiginnaartitsillunga una Sarfartoq aamma tamaannaapparput. Kisimiikkama ila scenemi tassani. Taava inuit qanittuararsuullugit ila ikaniilluta taava imaattoq hapitseqarama taava imaalisarlunga aamma tupilaasaasarsuusaartarlunga. Kikkulersaarami nipitoorujussuuvoq inuit qanillugit. Taava ila aamma tassani uppernartussaasoq taava ila imaaliartuaarlunga. Tappariartuaarlunga. Aajaa. Immaqa naggataarutigilaarutigu. Susanne Pedersen, Inuuteq aamma Ivinnguaq. Nalunngilisiuk eqqarleriillusi? Kinguaariit Storchit pillugit Inuutip aataavata Peter Storchip allataani tamanna atuarnikuugakku. Aa. Yes. Tassa taanna naluarput kisianni qujanaq. Suu. Imaallaat. Imaallaat. Paasivarput. Oo, ilissisaatinniupallakkatta. Taava. Naa, naa, ni marloriarluni. Aa. Ilaqutariilluta paasigatsigu. Oo, tassa suu. Ilissisaatiliupallakkugut. Yes. Suliassat assigiinngitsut. Ila, ilumut. Qanoq taasarpaat, qaqqani imaluunniit avataani igikkaanni. Qaqqaalannguani igikkaanni ilaa. Plastikki. Taava ukiut 450 arrortinniarsarisussaagami. Naannuut. Aleqa, illit anaanarnik tikeraarteqarputit massakkut. Juullisioqatigissavarlugu. Qanoq juullertarpisi? Juullersuataartarpugut. Soorlu aatsaat immaqa Aakilip oqarneratut amigaateqarnerussaaq qeqqissaarluta pikersuartarpoq. Uanga juullillaqqittorujuugama pikisarpunga sivisuumik aamma piffissaqarluarlunga piffissap ungasinnerani pilersaarsuartarpunga sapaassuit aallaqqaataani ilaquttakka qanigisakka maani nunaqqatigisavut ataatsimooqatigisarpagut ulitaliorlunga kaangeeraliorlunga nereqatigilaarluta makitsisarpugut ilaqutariittut juullerujummik uagutsinniittaratta. Uagutsinniittarput illortaakka, ilaquttavut tamarmik maaniissinnaasut aammalu ikinngutigut qaninnerpaat aamma peqatigisarpagut. Minnerpaamik 20-asarpugut uagutsinni. Tassa julefrokostertarpugut ullukkut ataatsimiilli ullorsuaq naallugu unnungiarsuaq tamaat pinnguartarlutalu, tussiartarlutalu, orpiliartarlutalu, nereqqinaartarlutalu, oqalungasaartarlutalu tamaasa pisarpagut. Taanna ileqqoq Uummannaminngaanniit uanga ilaquttanninngaanniit immaqa nassatarivara, kingornutarivara, tamannalu aamma pingaartissimavara ukiorpassuarni Uummannamiikkunnaareeraluarmaluunniit taanna nangittuaannarnikuuarput uagutsinni juullerujummik katersorsimaartarluta. Aamma naalagiartarpugut soorunami aamma aappara tussiaqattaartarami, assut tulluusimaarutigisarpara tussiaqattaartarmat. Assigiinngitsorpassuit peqataaffigisarpaat utoqqarniittarlutik, napparsimavimmiittarlutik, inuiaqatigiinni annertuumik nuannaarsaanermik anersaaqarluni suliasarnera assut uanga tulluusimaarutigisarpara ukioq manna aamma ilaaqqinniarluni oqarmat aamma assorsuaq nuannaarutigivara isumaqarpungalu tussiaqattaartarnerat peqqutigisaanni takorpiartanngikkaluarlugu juulli anersaava allanut aamma apuuttarmagu assut nuannerpoq. Meeqqallu aamma suleqatigiittarpugut. Aamma soorunami taakku pillugit juulli nuannertuutikkumallugu assorortarpugut soorunami. Aamma juulli tussiarpalaalik ila taanna nuannersuuvoq. Aamma kaangeeraliortarpunga sinnilissuarnik, ulittaliortarpunga sinnilissuarnik, pajuttaqattaartarpunga aamma. Tassa sanaqqittaqattaarsinnaavunga ullut tamaasa iggerini nuannarisorujussuuara, nutaaliortaarlunga ingallunga, assigiinngitsut ila qerititigut ulikkaavillugu pikisarpugut uffa ullualuinnannguusussaagaluartut kisianni aamma inuit amerlalluta nereqatigiinnissarput pingaartillugu pikisarpunga assut. Nuannerpalunga. Assut. Suu. Uliorut Moskvami najugaqarputit. Taakani qanoq juullertarpat? Oqartutit soorlu ila qaammat alla taakku juullisiortarput. Ja. Immaqa nassuialaarsinnaavugut. Tassa, ila kristumiunngoqqipput, Sovjetunion nakkaama. Taava tassa ukiut sivikitsunnguit ingerlaneranni kristumiunngoqqapput. Sunaaffa tassa malunnartumik uppernertik ingerlassimagunaraat kommunistitigiugaluarlutik ila. Taava ullumikkut juullertarput Una kristumiussutaat russisk ortodoks kirkemik taasaramik. Tassa taakkua soorlu grækerillu, ukrainermiullu, georgiamiullu julianske kalender atoramikku ullorsiut allat atorlugu ilaa. Nalinginnaasumik ullorsiuterput atorpaa kisianni oqaluffik Julian taamaattumik aatsaat soorlu juullertarput januaarip arfernganni. Ja. Kisianni nutaangaarmat kristumiunngorneq teqqitaanerat, uanga palasaq ataaseq oqaloqatigalugu oqarfigaanga, naluusarparput qanoq naalagiarneq ingerlassanersoq. Tassami ukiut 70-ersui inerteqqutaanikuugami ilaa. Taava tassa kisianni russit massakkut pingaartumik immaqa oqarutta Europamiut, Europa Russia, Ruslandia naalagiariartarput amerlasoorsuit sapaammi. Soorlu. Tassa taannartaa immaqa annertunerpaamik allaasutigaasiornitigut kommunisminngaanniit Ruslandimut ikaarsaarnertik. Soqutiginaq. Ja, assut, ja. Massakkut karsi bingornialeqaagut. Ullumikkullu tassa pinnattaassat marloriaatinngornikuullutik. Kinamita 20.000-innassava ullumikkut. Taava, karsi bingornissatsinni, taanna siulliuteqqaalaassavarput. Kinamita Upernavimmioq, Upernaviulluunniit eqqaamioq pinnattussanngorpa? Paatsoortoqarsimassappat una erseqqissaatigilaassuara ullumikkut karsi bingomi eqqugassat marloriaatinngormata kisianni 17-imut SMS-erluni unammisitsinermi eqqugassat marloriaatinngormata. Ja, taava massakkut karsi bingortitsinialeqaagut. Kinamita karsi bingossamaaleqaaq unnummut. Aap. Utaqqiisaa taava tassa suli SMS-erneq ingerlavoq. Imaassinnaavoq illit 8.000-innattutit, 12.000-it immaqaluunniit 20.000-it. Juullilertorsuullunilu ila. Ila Klinni. Atagu, karsi bingortussaq pissarsiariliivikkunnarsivarput. Qassinimmita pinnattoqallassava ullumikkut? Karsi bingortussaq. Sianerporooq. Immaqaana illit taakku mobilit nipaaruteqqaruttortoq tiguniajulerit. Kinamita taava? Mobili alakkapallariaruk. Immaqa pissarsiariliivissuaat. Hej, kinamita oqaluppara? Miina. Niina. Miina, qanoq naggateqarpit? Miina Olsen. Miina Olsen, suminngaanneerpit illit? Kullorsuarminngaanniit. Kullorsuarminngaanniit Miina Olsen. Unnummut illit karsi bingortorinialeqaatsigit. Karsi bingo ingerlaasiaq nalunngiliuk? Ja. Aa, torrak. Taamaappat aallartiinnariarutta. Etsi, to-luunniit. To. To. Tadang. 250 kroner. Miina, takkuk. Ingerlaqqilerputit ila. Ja. Aa, torrak. Normumik taasiinnassuutit. Etsi. Etsi. Tadang! Aa, yes. Eqqorpatit. Aajuku 1250 kroniutitit. Taava nalunngisartut ingerlaqqikkuit uanilu aningaasannallutit. Suli aamma ingerlaqqissinnaallutit aningaasarpassuanngortissinnaavatit ukua 1250 kronit. Ingerlaqqikkusussuit. Ja. Ingerlaqqikkusuppoq, aap, torrak. Taava etsi, to, tre-luunniit pissanganaq. Mina Olsen, qassinnallassuimmita? To. To. Aas, aamma eqqorlugu. Mina Pajuk, aas. Torrallaasaqattaangaaravit. Oo, atagu, etsimita toqqarsimagaluarukku. Soqan. Tre. Soqan. Eqquffaarittaqattaangaarakkit. Torrassuaq. Taava? Isingaa. Aajuku. Aningaasaatitit takkua aningaasarpassuupput. 2750 kronit. Taava. Suli 2000 kronimik ilasinnaavatit. 4750 kroninngortillugit. Mina, qanoq perusuppit? Unioruit? Ukua annaassatit 250 kroner. Mina? Ha? Ukioq manna unnungiaq naggataarallarpoq ila. Taava tassa sinneqaraluarutta, tallimanngorpat makitsisinnaanngilagut, susinnaanngilagut. Taava immaqa Tagu. Aaku pissatit. Juullimi pilluarit. Uia. Aajuku aningaasaatissatit. 5750 kroninik, 4750 kroninik aningaasannapputit. Ja. Mina, unnummut peqataagavit qujanarujorujussuaq. Ja, qujanaq. Tassa KNR-iminngaanniit aajuku illit juullimi pissatit. Ja, qujanaq. Juullisiorluarina, ukiumullu taama iserluarina. Qujanaq. Tassalu unnummut karsi bingo. Massakkullu nipilersortumik tusartalaassuugut. Jaaku takanna. Go on your merry way, don't listen to what they say. Life is just a little bit odd. And go to school, go to work, I assure you it's gonna work, though it may be a bit hard. 'Cause life is shit. You'll get hit by a car and your tits will soon hit the floor. Life is shit. You'll fall and break your legs and your bank will say your card is maxed. Life is shit. Now get that stuff, buy that stuff. You can never have enough. Spend all your money right now. And get that brand with that name, even though they're all the same. Lost all your money somehow. Life is shit, and you'll get that divorce, and your kids will say they'd rather stay with mom. Life is shit. You'll go out for a jog and realize how fat you've become. Life is shit. So go on your merry way and listen not to what they say. Hold on to your dearest friends before they pass away. For life may not be easy, but there's no reason not to stay. Though life is shit, you'll get hit by a car and your tits will soon hit the floor. Life is shit. You'll fall and break your legs and your bank will say your card is maxed. Life is shit. And you'll get that divorce and your kids will say they'd rather stay with mom. Life is shit. You'll go out for a jog and realize how fat you've become. Life is shit. Life is shit. Ja, tassa pisarnitsitut maani issiaqatikka ilagalugit assiliseqatiginikuuvugut. Taannalu Facebookimi quppernitsinnut ilinikuuarput. Apeqquterparpassuit aamma makku takusinnaavakka. Taava taakkua massakkut sammilaassuagut isiginnaartartut ilissi Aleqamut Ole Jørgenimullu apeqqutisi. Siulleq aajuna. Benjamin Kielsen. Taamaalluta Aleqakkunnut timmiakuluuarartoriaqqusaavugut siullerpaamik misilissallugit. Nerisassama atii tusaannarlugit illiginngikkaluarakkit taquarlunga neriartorpunga nerisagulli mamaqaat. Taqussakkalu nerinngitsoorpakka. Mamarsimapput assut timmiakuluuaqqat. Eqqaamaviuk taanna pisoq? Ila, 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 ila. Kuitarmiorpaaluugamik, tamanna ataatsimiigiarnikuullutik tikinnikut. Ima neriartoqunga timmiakuluuaraliunniarlugit. Taava tusaannarlugu qinganisimagamik taquakujuullutik oqarnatillu. Ima angerlarut nerisassaminnik. Kisianni qaalerlutik neripput mamarsartorujorujuupput assut. Taali. Margrethe Geerou aperisimavoq tamassinnut apeqqut: Juullimi suna kissaatigaasiuk? Ole Jørgen illimmi siulleq. Ja, tassa, uanga qujanartumik, inunngorfinni maani Nuummi juullisiorniarpunga, qujamasuutigeqalugulu anaanannguara juullisioqatigisinnaassagukkit. Ja. Ja. Rasmus J. Eliassen aperisimavoq: Ullutsinni juullisioriaaseq qanga juullisiortarnissinniit qanoq allannguteqartiga? Siullermik uanga kissaatigisara tusanngitsooramikkit. Aa, uffami utoqqatserpunga ilumut kissaatigis-. Kissaateqarujuttanngilanga, kisianni ukioq manna kissaateqarnikuuvunga imaattoq. Sukkulaanut imaattoq. Qanoq taasarpaat? Sukkulaanut qanoq kissartiginersoq. Aa, aa. Ima uttut. Aa. Taamaattumik kissaateqarnikuuvunga ima 100 kroner missaani akeqartarpoq. Aa. Tassa immikkut taanna kissaatiginikuuara chokolade termometer. Tassa kaangilioraangama ima kissassusaa aalajangersimaqqissaartoq atorusuttarakku pinnersaasiaralugu. Torrak. Taavami una ullumikkut juullisioriaaseq illit taamanikkut immaqa meeraagallaravit, juullisiortarnerni qanoq allaanerutigiva? Allaanerusorujussuunngilaq. Uanga isumaqarama una tassa juullertarnernut ileqqukka tassa sissueqqissaartarpakka aamma allanngorpallaarnaveersaartarpakka. Tassa taamatut juullertaratta. Tassa taakku ileqqut pingaartorujut isumaqarfigaakka aamma iliuuserisartakkavut aamma taakku piginiarsariinnavittarpakka. Isumaqarama inuunermi ulluinnarni allanngortorujussuusarpugut. Takusarpassuugut, isigisarpassuugut, misigisarpassuugut, sorpassuillu inuunitsinni sunniuteqartorujussuusut. Kisianni juulli tassa taamaattussat, aalajangersimasut, neriffissat, nerisassat, pisuttuarfissat, ila assiliavut, ukiut tamaasa orpimmut nivinngartakkavut tamarmik eqqaanartortallit. Tassa tamakku uanga isumaqarpunga allannguttaalisorujussuusarpakka, ima soorunami ingariaasikka apeqqutaalluni sumi nunamiissimanerlunga taava aamma sunniuteqartilaartarpakka kinguleqassanik assigiinngitsut pillugit. Kisianni juulli tassa allanngortanngilaq, tassa ileqqut taamaattussaapput. Ole Jørgen illimmi, ullumikkut juullisiortarneq. Ja. Taamanikkullu. Tassa, utunngornikuullunga massakkut, kisianni meeraagallaratta, juullip tupinnarnerpaami juullisiortarnikuuvugut, pissutigalugu, ataatalasioriarmat. Pulaartoqartaqaagut. Juulliara, aalajangersimasumik, uagutsinnittarpugut taamani, Paamiuni, Palace illorsuaqarami Paamiuni tassani taava juullisiortarpagut, aalajangersimasumik. Angajoqqaakka, uagut innakaatittarpaatigut taavalu, unnuap ingerlanerani orpik suliarisarpaat, pinnersartortarpaat taavalu aamma tassami illut tamaat uagut sininnitsinni. Taava itertarpugut. Juulleriataarsimasoq. Aa. Ullaakkut. Suu. Nikolaj Petersen ilinnut imatut allassimavoq. Ole Jørgen, meeraalluta takunikuuakkit Paamiuni kammassuillu Batman og Robin nitulli atilersorsimasusi. Eqqaamaviuk? Atagu. Immaqa ajoraluartumik eqqaamalluanngilara. Kisianni, ja, immaqa meeraalluta, Batman og Robin taamanikkut takkutseruttortut, ilimanarluinnarpoq taamaasimanissaa. Aa. Christian Isaksen, tamanut apeqqut. Nunani allani angalatillusi suna tissinarnerpaaq naammattoornikuuisiuk? Siullermik. Tassa uagut ila taamani, umiatsiaaqqamik angalaarsuataaratta nunarsuaq kaajallallugu, taama oqarluinnarlugu. Ilaatigut nunaqarfiit tikittarpagut, aamma ilaatigut illoqarfiit ataasiakkaat. Ruslandip avannaani nunaqarfik tikikkatsigu Naipamik atilik. Tassani ippeqisorujussuullutik ippernerpassuit. Taava tikilluaqqusaarujussuarpugut, paasigamisigu kalaaliusugut, siullermik paasilluarsinnaanngitsoorsinnarlugu, naggataatigut paaseriarmasigu. Tassa tusaamagamik sumiluunniit ila russitut Grenlandia. Grenlandia. Tassani immaqa tupigingaaramiuk uagut kalaaliusugut marluulluta. Illarsuaq taalaarami. Uagut ilanngulluta illarsuaqataaguttaa. Nuann. Illarnartorpassuit eqqusaartarpagut, naapittarpagut eqqarsaruminaalluni ilaat arlaattoruna. Kisianni qangalaarujussuaq inuusullunga assut anaanaga ilagalugu Afrikaliarnikuuvugut. Taava uanga taamanikkut assut pissangallugu anaanarmata qanoq tupigusutsigissava ilaa, tamakkua tikittannginnamigit, taavalu uanga nammineq angalasartorujussuureeriarama eqqarsarlunga uanga ajorpallaarnavianngilanga. Taava tikikkatta tikileriallaratsigit arnat muslimit ilaa suna tamarmi poortoqqagamikku, isinnguigiliuk taamaallaat nuisalaarami. Taamaattorpassuarnik tikikkatta mittarfimmiit taamaattorpassuit taavalu aamma ilaa araaperisut atisalippassuit. Anaanaga ajunngitsoq, tupigusupallaanngitsoq ilaa ajunnginniasaartoq, uangalia tupigusunnermut tamakkorpassuit inuit akornanni kuffertiinnaq naakkiullunga siaarlunga maani orlunikuugama. Ilaa, ima, pissangatigisara ajunngeruttortoq uanga tassa ajornataallugu tassa illariinnikuuvugut. Puiunngisaannarpara taanna. Taamanili allanut tupinnalaartunut takugaangama kufferteqarnersoq, orluffissaqarnersoq misissoqqissaartartoq. Arnold Plateau ilinnut tunngasumallassavavoq. Aleqa. ICC-mi ataatsimeersuartoqarnerani Sisimiuni qaannamik unammersuarneranni 1989-imiugunarpoq timersortarfimmi kalattooqatigigakkit eqqaamaviuk? Kaavikulooraangatta oqingaatsiartaramma. Eqqaamagukku oqaluttualaarusukkuit. Arnold Plateau taama. Taamanikkut uanga inuiaqatigiissaallugit oqaaseqaqqaarpunga. Taamanikkut pisartussanut ilisaritsisarlungalu kalaallisut tuluttullu inuttitullu oqalullunga inuusuttorujuuvunga taamani. Unnuk aliikkusersuisoqartarami qittattarput aamma soorunami aliikkusersuisut piareeraangat uanga qitsittarama. Qularnanngilaq eqqaamavara aamma avalaaneqanngikkaluaraangamaluunniit kalattoortoqaraangat avalatassarsiortarama ullumimut suli tikillugu kalattoortarpunga kalattoortoqaraangat katersortarfimmi anisitaanissamut tungaanut. Tassa qularnanngilaq eqqaamalaarunarpara. Kisianni kalattoornermut tassa kalattoortarpugut. Tamatta. Aamma meeraagallarattali arfininngornerit tamaasa kalattooriarluta qitsittaratta. Imaassinnaavoq suli taamaattarpoq uummannami. Aap, atagu. Taamaattassagaluarami. Ila, ilamut. Atagu naangunaam apeq. Uuliorut slipsit arlaannik isumaqarpa? Tassa anaanama sanaava. Tassa taamaattumik nuannaarluinnarpara. Nuanneq. Massakkut tassa apeqqutit angumerisinnaasagut taakkuupput. Apeqquterparparpassuupput piffissaqarussi marsiataarusukkussigit, akilaarusukkussigit. Kisianni massakkut nipilersorluni tusaqqilaalerpugut, Aikili takanna. Saassuseqaruit. Sassartilaarit nukissaqaruit. Takutitsilaarit oqarsinnaaguit. Qiimmassassavatigit isertornatit oqaannarit. Atornerlunneqassanngilatit. Oqarsinnaaguit nunat asallugu sulissukkumallugu atornerluineq unitsissallugu pisussaavutit. Qiimmassassavatigit sassarlutit oqaannarit. Tarfiinnarneq siunissaqanngilaq. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Unnutsiimi makitaasoq Regina Mørch Uummannaminngaanneersoq. Taava Qivi, ilissi 1717-imut SMS-ertunik makitaanikut aningaasassasi qassit koruuniunersut uku assaat aalajangertussaavaat. Juaansi, unnuitsimi makitaanikoq qassinnatsikkusuppiuk Tina H. Brandt, Ilulissaninngaanneersoq. Illimmita qassinnaatsissuiuk. Tarararang. Aana. Ammariarutsigu. Tinallu eqqorpai aningaasat 12.000 kroner. Yes, Tina. Pilluarit. 12.000-innapputit. Taava unnutuumi makitaasoq Karen Løvstrøm, Aasianninngaanneersoq. Qassinnaatsissuiummita? 8.000-it imaluunniit 20.000-it pissanganaq. Tatatatang. Marlunut. Naamik, ataasiinnaavoq. Inga, naa, taanna tigoqqippat. Okay, aana. Pinnappaalu. 8.000 kronit. Taava tassa imaappoq unnutsiimi makitaasoq Uummannameersoq Regina Mørch. 20.000-innapputit. Assa aningaasarparparpassuit. Aajuku Regina pinnattaavi. Tadang! Aqqa. As, pilluaritsi. Aqqa. Tassa massakkut naggasiinialissuugut. Ja. Aleqa Uliorullu. Naggasiinialeqaagut. Nuanneraluma. Ila, sivikik, ila. Sivikik. So. Nipilersortut nuanneraluma. Ilumut. Aleqa illit. Ukioq naarialerpoq. Ukioq manna ilinnut qanoq ippa? Ulapittorujuuvunga assorsuaq Inatsisartunilu Folketingimilu issianinni malinnaaffigisassarpassuit, oqaasiqaasiassarpassuit, oqallinnermi peqataanerpassuit, amerlaqaat. Taassuma qaavatigut aamma uteqattaarama Danmarkimut maanilu. Tassa Danmarkimi suleriarlunga angerlartarpunga, nunatsinni angerlarsimaffeqarama soorunami. Assorujuk angalavunga, ilakka qimaqqasorujussuuakka. Kisianni ila aamma pisussaaffiga naapertorlugu illuatungerinnittariaqartussaagama. Suliaq nuannaralugu ajunngilaq. Kisiannili avatikka aamma utaqqisaqaat aamma qimanneqakkulaartorujussuupput. Taakkununnga nersunaarneruvoq uanninngaanniit. Ulapeqaanga assut. Kisianni nuannersumik suliakka aamma nuannaaqaakka. Ulioruk illimmi ukioq manna pisut kingumut eqqaassagukku qanoq ippa? Tupinnalaartumik pisoqarpoq uannut, tassami inuusuttuugallarama sporterniakujuttuugama taavalu pingaartumik arsarneq. Kisianni aamma nerrivimmi arsaarneq, bordtennis. Tassa Qaqortumi mesterisarnikuuvunga inuusuttuaraallugu. Taava tassa unitsippara immaqa 20-kkut aallartilaaginnarlugit. Taava pisoqariataarpoq, ukiup ataatsip sinnilaarpaa, takunialerpara Danmarkimiillunga. Qaaqqusissut, 60 plusit, tassa 60 sinnerlugit ukiullit, bordtennisertarfiat. Bordtenniseqatigiittartut. Helsingørimi. Tassa badminton sapilippajaarnikuullugu kisianni tassa nalunagu bordtennis ajornannginnerusoq, utunngooqeqaluarluniluunniit. Taava tassa taamaasillunga aallarteqqippunga ukiut 40-nngajasui bordtennisersinnikkallarsinnarlunga. Taava maajimi 60 pluserit unammersuaramik Helsingørimi. Kina taama eqqarsarpa ajugaanerama. Mesterinngorlunga. 60 plus mesteri. 60 plus mesteri, ja. Aleqa, aappaagu pilersaarutitsisuuppat? Sanigorsingaatsiartussaavunga. Issiasorujussuugama ulluinnarni sulianni. Timmisartumiinngikkuma, ataatsimiittarfimmiinngikkuma, aamma allamik ataatsimiittarfimmiinngikkuma. Tassa timera aalatinngippallaarujussuarpara iggerituujuullunga saniatigut, tassa ulaperujussuarsimagaangama igallunga tassa eqqissisarpunga iggavimmiillunga nuannarisorujussuuara. Taamaattumik inooriaasera allanngortilaartussaavara, peqqinnerulerumaagama. Kisianni aamma taassuma saniatigut ukiumi nutaami neriuppunga anganannginnerulaassallunga. Aamma neriuppunga mersorfiga, ukiorpassuarni mersorfittaara puiarneqanngisaannartoq puiassallugu ukiuni nutaami neriullungalu assassarnerulaassallunga massakkuminngaanniit. Angisoorujussuarnik pinanga kisianni allannguilaassuunga assigiinngitsunik. Ulioruk illimmi aamma taamatut aappaagu qanoq pilersaaruteqarpit? Ja, tassa pilersaarutit ulikkaarpugut. Pissanganartunik aamma pilersaaruteqarpugut ilaatigut Beringstrædemi. Beringstræde tassa Canadallu, Alaskallu, Ruslandillu akornanniit ikaarsassua taanna. Tassani Hawaiimermiut ilagalugit Alaskarmiullu, Chukotkarmiullu naapeqatigiinniartussaavugut ikerinnarmi, tassa taasarpaat imaakkamiuna Beringstrædemi qeqertaaraa marlunnik. Lille Diomede Amerikami atasoq taavalu Store Diomede Ruslandimi atasoq. Taakkualu qeqertaaqa marluk akornanni 3,6 kilometeriinnaagami. Taava tassani qeqqani Ruslandiminngaanniit kitaaninngaanniillu naapeqatigiinniartussaavugut anguniarlugu eqqissinissaat, pingaartumik atomtrussel taama taasartagaat peertinniarlugu. Aamma kisiat filmiliorpugut aamma Ruslandimi imaattoq nukappiaraq 13 ukioqarluni kalaallisut namminneq ilinniarluni ilikkarnikoq. Kalaallisuinnaanngitsoq kisiat aamma Avanersuarmiutut. Allaat aamma Chukotkami inuit oqaasii siullermik tuluttut ilinniaqqaartariaqarsimavoq taavalu danskisut. kiisalu kalaallisut. Ukiut pingasut ingerlanerinnaanni ilikkarsimavoq. Filmilærerip massakkut. Massakkut 17 ukioqarnikuuvoq. Soqutiginarpoq assut. Ja. Aleqa aamma Uliorut pulaartuusinnaagassi unnummut qujanarujorujussuaq nuanneqaasi. Illinguarlu. Illinguarlu. Juullisiorluarisi ukimullu taama aamma iserluassimavoq. Qujanaq illillu. Nunaqqatigut aamma tamaasa. Ilumut. Ja, taamaappoq. Ilissilu isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq, qujanarlu aamma ukiaq manna ingerlaarnitsinni peqataalluartarassi. Juullisiorluakuttoorniarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Unnuiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnuiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.